Kau pan nak upalali. Kamu nama juluk siang Batition. Siapa mau Dia baju sana. Paling kan berdalil. Jabbar ni. Siang dia mah. Lihat Tuhan akan. Lihat Tuhan. Tiup nomor sih. Oh, mati sana. Jadi begini, lupa sebut. Baik kamu jauh persatu itu dulu akan dua. Iya. Oh, no pasar. Boleh tong susah dia kebaik na boy hupasahan kami. Ima sinamok ni Boruta, biluan di Bagasan Tikyo, Tuhan kurang atun nami si Jalo Titi Marako, las marohani badanmu, las marohani gerdi. Asal kia matangnya ke mata dewata, asal tutik kari na naimro, gabi. Akayana kon nahasya, ima nabi nalo menon dewata, bau puta di tomato mani keluarga nasira. Boleh disokno penamu hupasahan kami sinamok ni Boruta, las marohani badanmu, las marohani gerdi. Bodi ma ada matu. Maulah tema ada tadi. Jadi maulah tema di Tuhan, maulah tema di hamu Raja ni hahaduli nami, takas duhita sahut anuida Raja nami, bahwa tu dia ka ulona asing, karena takas do, ebo kamu tu bau punami. Oke, maulah tema di Tuhan, maulah tema nang dihita. Los semuni ma dihamu raja ni doma tubuh nami takas dohita raja nami sisada buru dohita di tomatongan di luar ton takas do somon dari tua mulu hamu dijulu kami ma dipudi mulu kami dijulu pahamu doa ke raja nami nama untuk kami siap pudi takas tutu di bagasan partikianon marhiti di las di rohata marhiteho ima di naum takas marsangat kami raja ni anggido limuna marhiti di nama sehatun ada dagu manang dohok sulang-sulang pahupu ima para gelegonta marga pani lugu ima buruta di bagasan partikiano aladisia kami anggido limuna secara titik marakup takas tututu rumatung sangat pani lana takas do raja nami dia kata tahun nang solpit cuma jumur tutu di jotu hata ima berenda manang kelata Alan itu tuh marhiteo buruto doa kabahu putom dituroi di batado berengani saluhna takas di atau rajai dia kata tahun 6 salpi langsung meratikina tutu boy bertumpur garong di salon burutom doa kabahu putom nang sone aka pargilemonta aka handina doa ka ibotona gabi doh mahabi tutu marsangap jala marlas di roha marhiteo
dina pasahatun adang nagung doho sulang-sulang pahupu ima paragilengota margapane lugu bima beruta do paututa alani maraja nami dihahaduli nami doa kadaina anggia matutu tua ka ari nama iu sisa datangian maita raja nami asa sahak na pepeng saruma tua ka paragilengota lugu bima beruta jalatakas di parbisuki di batang aka pahupu na pinalumeho di batang di tengah-tengah di keluarga di Buruntong gabi angka jolo mana bisu angka buru sebuah tua ka ari namangiun totong di pargogui Buruntong lau pagodangkun angka bahumpu nam pinasahan di batang alanima di hamur raja nami raja ni haduli nami doa kadaina kumatakas nungga gudang di jelamu sinamok di Buruntang doho sulang-sulang di bahumpu gabi doho tami maulai anggiak matututu ari namangiun sisa datangnya kita raja nami anggiak mah dipasu-pasu di batang Buruto doa kapahun puntong asa songon najok nina tua-tua mah asa tio aik di sumur gajang aik di bodang mabita mamasu mata nomor tua selalu tusudi aka bobaran ni pargelmota margapane nang Burutom saat ibana si gajah mumur jelatakas setorok binopar di bereta natulun hidup na tua-tua asa rumah ijuk padopak ke rumah korba tangiang namina sianang tidurimuna si calo titing maraku sahak mapa hukuntong jolo manabisu doho boru akan apatas marroa atau sahak nisulu masahak matu tiga penggalia saat tiga ras dia matua ka ari namanya itu rumah sahabe para gelebota margapane dugoi Buruntang doho sulang-sulang toh pun nata calo di bagasan las nata sadarion atau sahak matu panggalia sahak nang tupar horasa totong domata sorum matua soholima sidohonon nami tu raja yang matu nami nang salut nama para gelengon nami margapane lugu bima di buru nami dot pau punami buti maraja abang par musik nami asa persalaman jo kami kan ma nahong partisip Majuram. saat meladenggan jala di akan antum dibagas penuai sobat dia pe nani atur di Tuhan di pergulona jadi maha hipason dohot ke kacang di umur do masan hangaluton jadi sobat dia pe haduan pangatur di Tuhan di maka pasal saluhuna aiman do napunahi jadi alanion fasat kami mau tuhamunan no pinoparna asa jamot ma dia kenauli dapat makan di perlabaan tu papek saruma tua na buru nami paihut akka pahoku saat tu namar ini saat tu namar nono mabele pangabahan ya kakelengna la somanima di hawa kapinoparna kakelengna saluhuna totong bahamu marsitu kultukula sama suhat di robiak marsia menyamina kamu tong sama lempat di gaul anggiat mamar sejuju kamu sama latihan dalogi sahata dulu sama tuturuan dapat tong melujuk pengajian lahan tupahon yang amat tanaman tua di mata atau di nafas hatolok kami dorong nabi ma bolotong atas seberang morpe
dohono masuk hata di tua asa hador-hador pematan ko ihok di lubuk tali pasa tuku manok hordo pepeng ma akasi tua-tua mo natu nasar tua patugo-tugo mo tohopu sahak matok tunaman ini sahak ma tunaman dilopi sopma Oras mulai. Oke, di jalan. Unang warna bosan kamu jalan dapur pasatan ulos akal. Di domna tua-tua lebat adong na pinay mana hatok adong na niehanna. Dihirim rohanami do na ikosikop hamu pasahaton. Adat muna tuhami akka hula-hula. Alay di domna kana tua-tua masa nabi sub na madoko dan tiga serupas tumampor di bonana. Dan sahut dolma tulus saut selakap di rohana molotuk pe perjulu hal lain wain gabi di budianna saut di patu pahamu akka ulau nagok Tuhan dan na biasa kita ima johoro nung anitobot bedalanna alai di partikianom ma adok do di pasatu hatong di palobehot Tuhamu dongang muna na satu sarbatua iba berenami dihon na tuluhan nai omma parmudu-mudu asa akasi anak sibol tua or sibol las di roha gudang do akka parokilo di parnguluol alai ikon olo do iba patutur roha unang sedipati poroha tak pola do honomu audo na tikos at do nasa tak perlui boto on di jolma do hona salaman na honat nasitong tak pola sipa boto-boto honok ko nito alay di rohana minung nga besal tulus di pasato ada nagok tuhami tangyang nami matutuhani marhite ulos sitorok rabu ulos agad jangon anggiat maminta mamasuk amat tanamar tua debata gajang ba umurmu marhite akka berekon haduan torok maribur ma pinoparmu sahat mahotong pairing-iring akka pahokku jala parjulo manahuk nasida akka pengabahan di ngulu asa tetong di bagasan akalas roh hafal di rohamon hafal mapasu-pasu di Tuhan alai berotuk tipisi dan pula sisakani tamyang ni hula-hulai majalo hamuna nama dongani hamu molotuk di baliak pehamu dawa masa perbaran di huta naso jadi mahua tupahon di amatan namar tua di mata atau apehonon nami ma uloson ma ulosi badamu ma on tot hatai mana ma ulosi tot dimuna sonak sohari buriwok kamu mana tu dia pehaduan disangkapi akabere nami atau dorong nami ma tuhamuna akabere nami natul di partikian sonari ikon akka para ilmu nama dituntut inama akka pacayan tang be masalah tano be dohok masalah akka ugasan lain ikon takator muna do ikon na olon nagabe marsikola do hamu asa anak nabisuk kamu anak namalo tujulanon mapailas rohani akka do maktubum terlumu bi oma jalahami be akka tulangmu natulangmu molo hubere kami ham marzuka hasea hamu ido mapegok las di rohanami atau pasatom nabi do tong tuhamuna kabere nami ulos mangiring maun mangiring akanauli maun marangatur bitang maraturon asa mangatur hon diaka perlabaan aka pasamotan totong ma dibere nami buru-buru si buat tuan diaka bere nami bawa si buat kelas di roha atau pas atau nami ma
uloson marhite akas silupan dina tua-tua takas ikon gabehana monitor amet tolamunon tua mata nama tua di bata atong didok na tua-tua tak pulan di sibagan di madidolok nama pangiringan hors mahamoto akan nama ramarangi ton di munama hot marsi pangiringan asa hupa dua halima didok na tua-tua satap asa emesi tabatua perlinggoman di Simor manang natu dia pehaduan berekol lah homa meluya kapangabahan do kapersekolahan do di batado nomor 2 saluhut nahamu horas di parorot asa sahat-sahat di seluruh masahat tidak betul betian nung nasahat di patulus tuhatta iman nang pasahaton sulang-sulang di pahok-paham marhite adat nagok di bagasa senarion saat mai tetong lele mangulu saur tupang gabian jala saat matu parhorasan nahan permusik nami asa upasat kami jog loson baik ma naho partus ya dia kok kamu turhan
tujuan kalian. Bagta pa mga pasarian mo. Tidak pwede rezeki di ho. Bipas na mo pagkukuhan ang moto. Sa dia yang kita buat pahami di bekas ng moto. Bipas na mo mga tuli. O yan ang moto lang nila. Bersama Marololo Committee.
kerajaan yang buruk. Amang permusik nami. Alanan pasator ulus na gancang na kami do ulus ito ang lahat. Ba maju amang naho partisi. Musik nasopa berhula-hula.
Dan penangan na bermutu. Sudah jauh mau marlas ni. Matutu. Seri ina. Di ulang mau tumbas rohan. Akia mata kebalu tak mo. Si tujuan itu macam mana kapan itu ina. Nasa ililingon, loloy hor jaka kami. So dia ni lot pore tu ho. Tak kira macam. Lagi so dia baru itu. Yang nabi manhari ho. Orang nami hiat ho, tak orang nami. Saya nak loi ho, tak boleh. Manhari. Jadi semua kata kote ho, boleh nami setar tak bisa. Pasal mendengar kata ini baru tak. Lo tu apa begitu? Nina. Jadi kata kami sudah nyo nak tak tu. Tidak. Jadi kalau nak kino dekat kene itu Nina. Tuhan no, yang mulai ni tu sangat nak bersyukur. Tuhan mana macam jong ini dari sadami doh nasiruhan masina. Jadi besok kami mau pasal kami nak kira semua ulos. Sinurut deh. Nuan ulos patong kongam. Agiat mah di waktu Tuhan tahu nasi keluar ke makapan. Nuhun lama. Matutu. So ini nak kami ulah-ulah. Unang maribarkay kami ulah-ulah ang amanyolip Tuhan. Hamili, anak hamili. Tos baru hamunan tu. Jadi na, nagkama, tungho pinungan na pagpaw sa luhod na direk mo na uli akon. Mga sumasong matuhat. Iba diro ko nina, pero bahin na, mga nagreak di atas siya uli magkapali. Nungain, nung nasi, hape suli na mga lang na nilupang, akan niludang mo. Suli magkapali, di ba kasalas roha, di nama ang aliw pasi-pasi tuhore na. Matutu. Jadi, moluluso. Kuro mamili ito. Dito ko kuro ito o ino. Ako na ulo mamili ulos. O may na. Iko. Alila na rin si Belo. Tuli mabasalo Tuhan. Molusalo nga lang ko kumarsugot. Roho, mangilan. Ay, natiyo, numino mo. Irong doktore na. Jenis ko kuro ni mo. Patolong sure dia ho. Otoy na ni mo lupet. Jadi bega mo tutu. Gajang mo mula pa mo pahupunan niyo si gajang mo ho. Matutu. Jadi di doa ni nang mapesta ho. Luhudolohan namin ang puno pa si Metuan. Nyanalan pasahi dodok. Alay hudul pa hudul lang mo. Totong yung ato si Metuan mi manangak. Kaya na. Nang liso si Metuan kutuhan. Ang giyak ma. Tot di na dohok tanyang ni kung tanyang ni mong ngayon. Ibas mahal. Mangulahon-ulaw no. Ni mo marainan, danggi. Walau tu saya nululaw mo. Atok dapat to si Metuan. Ay tanyang nga danggi. Inang. Jadi, semua pe ulos na rin si pasatang namin ulos pagkongkongo. Las maruhan di badan mo. Las maruhan todim. Jalan na ni pinili mo. Mau dati, semua ini masih Allah hata siap kami kita bayangkan kami. Sisa hata min natural. Sisa hata mainina. Sisa tangyan mahamad ka natural. Jadi di hamu mamang permusik kami. Masa upasa kami sepuluh sekarang kong. Baik dalam masih Rusian bukwede. 12 miroha doa di. 12 miroha aw di mulut. 12 miroha doa di mulut.
nami, marbunga-bunga tangan nami, baik ibang-ibang nai asal bekau kami, asal dia tua ke ari nama yun, gali akan berkaburu nami, tutur-tur na pacarian yang kapal gelewon nami. Alami burjumi, macam